你好。你好。你好吗？我很好。你呢？我也很好。再见。回见，回见。你好。喂，你好。你好 in English, hi or hello. বাংলাতে আসসালামু আলাইকুম। 你好。你好。你好-র উত্তরে 你好-ই বলতে হবে। 你好 in English, hi or hello. বাংলাতে ওয়ালাইকুম আসসালাম। I mean, যখন আমরা 你好 বলবো, I mean hi, hello, আসসালামু আলাইকুম, উত্তরে 你好, in English, hi or hello, বাংলাতে ওয়ালাইকুম আসসালাম। 你好吗 in English, how are you? বাংলাতে কেমন আছো? 你好吗, 吗, there is a question. 你好吗 in English, how are you? বাংলাতে কেমন আছো? 我很好, I am very good. 我很好 in English, I am very good. বাংলাতে আমি খুব ভালো আছি। 你呢 in English, you, I mean question. You, 你呢, বাংলাতে তুমি, তুমি কেমন আছো? 我也很好。我也很好 in English, I am also good. I am also good. বাংলাতে আমিও ভালো আছি। 再见。再见 in English, goodbye. 再见 in English, goodbye. 回见，回见。 再见 এর উত্তরে 回见。回见 in English, see you again. বাংলাতে আবার দেখা হবে। 回见 in English, see you again. বাংলাতে আবার দেখা হবে।